I-lockdown iyinselele enkulu eyinhlanganweni eziningi zesintu. Kuzodingeka zibhekisise ukuthi ziwenza kanjani amasiko azo ngokusemthethweni. Imingcwabo ikakhulukazi indida njengoba isibalo nani sabathamela imingcwabo sikhulu. Imingcwabo yabantu abamnyama inabantu abaninzi umthetho yayo. Ukunikeza imbeko kwabalandelileyo yona nto ebalulekileyo kuluntu. Ukubona abantu bangamakhulu amahlanu kumngcwabo womntu ayonto engaqhelekanga. Naphambi komngcwabo kukho izinto kumele zenziwe, zonke zichasa nomthetho ukuthi makungasondelelwana. Umlindo nalo ungavumelekanga ngeli xesha yinkqubo ebalulekileyo kakhulu. Ukuxhelwa kwebhokhwe yinto lefuneka yenziwe ngamalungu osapho. Asikwazi thina singamaXhosa thina asikwazi nyani ukuba singabi more than 50. Thina siba more than 50 thina apha because thina siyangcwabana. Iyasichaphazela thina lento mntanam ngoba kaloku thina sinabantu abavela emakhaya. Sinezihlobo ezininzi ezinye ziza emingcwabeni. Ke elinani kuthiwa mayibe ngama-50 isichaphazela kakhulu. Umngcwabo uthabezele ngabantu abahlala kude bazodibana ngesizathu esinye. Ukuphatha imingcwabo ngeli xesha kusenzima kakhulu kubangcwabi. Eyona ngxaki esinayo apha emizimbeni besinovuya uburhulumente benosinika ichiza. Xa kusithiwa ngoku omnye athethele hayi kuyangcwatywa hayi akungcwatywa. Le mizimba sesinayo ngoku sithetha nje efrijini emsasazi siza kuyithini xa izawudibana nemizimba ezawuphinda ingene kule 21 days. Imisitho yesintu yindlela ukuthetha nezinyanya. Abo bambele esikwini abakwazi ukuvela bayeke nje. Bakhona abangakhange bazithobele imiqathango umthetho uyawuthatha indawo yabo. Kodwa kuthi kwawufikelela kule ndawo yethu yokwenza isiko nindivile ndithetha ngokoshwama, nindivile ngokuthetha ngokwasendlini enkulu. Ngokwasendlini sizawukwazi ke ngona urhulumente uthi urhulumente xa sisuka endlini enkulu ngoku sidlule enkundleni sibheke emhlanti sizakwazela ukuchaselana ngoku ingathi siya act. Inkokheli zakwantu zicenge uluntu kuba lulandele imigaqo ukuba ibekwele kukhusela lona kule ntsholongwane. Dinglerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.